Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Hebreo Kapitulo 11, versikulo 6. Ngam naawan pamatim, saan mo amabalin ang maparagsak ti Diyos. Tan umasidag ka iti Diyos, masapol apatyem nga ada Diyos amang gungguna kadagiti agsapol ken kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agasam nga iti sweldo ni Rico iti pagilian apapanan na nanang, umabot iti 100,000 iti binulan. Nay, atew na pa'y ngarudan ni uncle mo nga engineer di ta Kapitolyo. Ay katuan ananang, manulaang mat nga iti sweldo ni uncle dita, uray no kunam nga iso ti chief engineer. Ang kasanungay nga taday ta, imbirbirukan ni uncle mo ni Rico iti posisyon na di Kapitolyo. Agabrod mo't lagayam. Manulaang mat nga iti sweldo na dito eh. May mayatin ano agabrod. Kasano nga tangay mo't ni Donato. Ay nananang saan yun a problema enjay buridek. Ta iti kanito ang makapan ijay abroad ni Rico. Tulungan ng tumatan ni Donato. Alangan nanton ijay abroad. Kabailan nga ta ni Donato ti agtrabaho iti abroad. Kat no pirmay ama nagbabain. No saanak ang nagpakpakaasi iti maestra na iday, ama nga no saan da nga impasa. Dahito ka din ti dispedida, Mariko. Walang kal. Inton Lunes, ag-flight akon. Ay, nakasaganan ti trabaho nga impareserve ko ija Kapitolyo. Nga mas pinilim ti agabroad. Ada yung amin nadakdakkel ti sweldo ki abroad, angkal. Maawatan ka. Iti mabiit, mga sawa kan. Iswa ka sa pulam ti dakkel a sweldo. Awan pa'y nobyak, angkal. Agbiro kak pa'y laeng. Uncle, Rico, nakadasaran dagiti makan. Umay kayon, tamangan tayon. Angkal, intay manganan. Nagadulakit di ngaminan dagiti bisitam. Classmates ko dagita iti engineering. Ngam gaputa siyak tinagtap iti klase mi, saan ka malipatan? No kasta nga yabakida. Umay daadagos. Saan nyo abaybayan ang maibus dagiti makan iti lamisaan? Takababain ka dagiti bisita tayo. Nanang, agmalmalam ka di dagiti bisita ni Manong dito'y balay? Ay katuan anak ko. Apay ngamin ay nga da ka dito'y kusina. Rumor kamot kumangamin anak ko. Tapno maamamom dagiti gagayim ni Manong mo. Mabainak, Nanang? Deh, kunam akayat mo ti agabrod akas ka ni Manong mo. Nga managbabain ka ba? Amok ang matulungan nak ni Manong Rico. Kasaritam nga raw, sakbay apumanaw. Wen, tulungan kanto no adakto ni Jambrod. Karimday ta Manong. Ure sa anak ngagkari, talaga tulungan ka. Sika ti umuna atulungag. Namnamaak day ta, Manong. Tulungan pa'y lang dananang kan manang dito'y balay Kaya't kumati agtrabaho, Manong. Tapno mapadasak mo ti makaawat iti sweldo. Mapasamak to day ta. Makatawan lang ti urayam. Alaan kanto ni Jabrod. Agan anus ka pa'y laeng. Alaan na ka ni Manong mo ija abroad? Unangkel, day tamo ti karin ni Manong kanyak. Ay katagsaga na ka nga rod Unangkel, amok, nga oray managbabainak, maibirukan nak iti trabaho ijay. Ijay ko maopisina mi, ngam saan ka mat a degree holder. Nga ron, Uncle. Short course lang tinalpas ko. Ala, urayam nga alaan na ka ni Manong mo Ariko ijay abroad. Ay na, kitain nyo nanang nagpawitan ni Rico iti sweldo na. Ay na, nagsaya atan ngay no kasta anak ko. Dandaniak mo ten maka-abroad, Nanang. Pawitan kayon to iti sweldok. Di kan tumang liplipat Kitaam ni Manong mo Ariko. Manupay laang abulan na ijay, ngam agipaw-pawitan. Tuladam to ni Manong mo, Donato. Wen, Nanang.
Ipalagip mo kan kuana, taalaan na kan ijay. Bayan nyo, siyakton ti mangipalagip kan kuana. Rico, anak, kumusta ka ditan? Okay, aklang dito'y nanang. Di kay madanagan kanyak. Awin gayam, sa anak pa lang makapagpawit ita at ang amin your urnungak. Anya ngay ti your urnungam, anak ko. Mga asawa ako, nanang. Anya, Uy, nanang. Saan ataga ditayan tayo? Ngam, agin inayat kami kini Beverly. ay nasaya at ano kasta, anak ko. Sana basta-basta akasarti kayat ti pamilyada. Iso anas kan ngay sa ganaag. Maragsak, anak, ta mga sawa kan, anak ko. Ay, maalam ka di pa dita ni Donato. Saan nanang? Agfurguda kon, inton agkasar kamin kini Beverly. Iso nga agurnunga kitan. Ay, sige nga, Rod. Urayan da kayon to, iti panagawid jaw, anak ko. Nukasta, saan na ko na maala ni Manong Rico ijay abroad? Wen, anak ko. Mga sawa mo't gaya man. Ay, sapay namnamaak nga laang nak ijay. Sa nabali, agbiro ka laangan iti trabaho dito Pilipinas. Asino kumangay ti mangawat kanyak. Managbabain, kan sa anak mo't analaing akas kan ni Manong Rico. Agadal ka, anak ko. Surwam ti makilangan. Nasakit tinakam ko, nanang. Nagururay, kanang namnamaak. Amok, ngam saan akanibusanan ti lubong para kan ka. Nanang, Agkararag ka, anak ko. Patsyak, asaan nakabaybayan ti Diyos. Sana ko na naka-attenda reti kasardariko tanagad dayumet. Apay nga minasana dito'y lugar tayo tinagkasaranda. Saan akayat di asawa na ti umay dito'y, uncle? Adayo ka no, kandi na kayat ti probinsya. Kasta ka di? Wan, uncle. Pasosyal mo't gayam day ti babae. Feeling back nang. Anya ngay nga rod, kat isumot di kayat ni Rico. Addan balay da. Isugayam ti inyor urnungan ni Rico ijay abroad. Adapay kotseda. Mudi nasaya at sana nasayang tinagbanugan na. Ngam agsen sentimiento ni Donato, uncle. Tapay, Kasano? Nalipatan nun ni Rico jay Karina kankwana at tulungan na makabirok iti trabaho na ijay abroad. ay wan gaya man niya. Kat kasano ita ni Donato. Aday jay balay Sayang ka no jay panagururay na. Ay, jakmat mabalin nga isara kay jay opisina mi. Ta short course lang matikurso nga inalan na. Wan nga rod, uncle. Ang uray kas jay ni Donato, naanos, kanalaka ang maisuro. Ay nananang, kunak tumangaming kada kayo asaan kayo nga agbanog. Tama kapadakas kada kayo ti mabanog, ngam nagtangkan mat ngamin ti ulo yo. Ay, agin nawak ko malaang, anak ko. Ngam naulawak mutan. ato yung tiagas ni nanang. Donato, ipantalaangan ni nanang iti ospital. Anong kailangan mo? Gusto kong sanang kausapin ni kuya ko. Wala siya. Nasa trabaho pa. Bakit? Anong kailangan mo sa kanya? Pera ba ang kailangan mo sa kuya mo? Na-ospital kasi ni nanang. Hindi kami bangko, ha? Ha? Kung kailangan nyo ng pera, sa amin kayo tatakbo? Ano kami? ATM? Sandali lang. Tatawagan ko ang kuya mo. Kayo ang mag-usap. May sakit si nanay. Alam ko. Nasa ospital daw. Malay ko kung sinasabi lang yun para makahingi sila ng pera. Huwag ka naman sanang magsalita ng ganyan. Hoy Rico, wala akong maibibigay. At huwag na huwag mong gagalawin ang pera natin sa bangko. Malilintikan ka sa akin. May pamilya ka na. Hindi na sila dapat humingi sa'yo. Yang mga kapatid mo,
Ang lalaki ng katawan, bakit hindi sila magtrabaho? Mga pamilya kayo ng tamad! Pasensyakan Donato. Dahil talang timaitid ko. Nag-aapa kami ngamin kinimanang mo. Maawatan ka, Manong. Nangag ko, dagiti imbagbaganakan ka. Sana makaawat na ito yung asawak. Manong, kasanuak ngayon. Kung matulungan nak idi, ang makastak iti trabaho. Nga madakmatan dito yung Pilipinas. Ije kumpanyayo Mabalin nakmat nga isarak ijay. Engineer ti ka sa Pulanda. Saan ka mat a degree holder? Manong, Sana basta-basta ti kumpanya pagtrab-trabawak. Iso asaan ka makastrak ijay. sige. Agawidak nga rodan, Manong. Agan-anad ka. Ibagam kininanang agpaimbag. Agawid ka kumamot Taing kabisitaan ni Nanang. Nabayagan na saan ka nagawawid. Saan nakapalubusan ni manang mo? Iso nga ikumusta naklaangan kininanang. Unay mat daytan Donato. Day tala pinagplitim tinted na akwarta. Ay, huwag nga rod, Manang. Saan mat anaimot ni Rico Naungat di asawa na, Manang. Nadlaw ko daytan. Idi matendar kami iti kasarda. Nagalas ti ukali di babae. Saan ka no amabalin akisayan ni Manong Rico, ti kwartada ije bangko? Kasanon nga iti bayadan tayo dito ospital. Umutang tayo na, kadagiti daduma kabagyan tayo. Kababain mat nga rod ti umutang. No tinulungan na kuma ni Manong idi, sakbay anagawid. Siya kuma, ti makaamo kadagiti agastos. Kumaa. Ay, narigat gayam ti mangnamnama, Manang. Donato. Narigat ti mapaay. Adu a panahon ti nasayang. Gapo iti panagururay ko. Kumusta ni nanang yo? Kairuruar mi iti ospital, angkal. Nagdakkel ti binayadan mi. Ta private ngamin tinangipanan mi kankwana. Kat agyamanak iti tulong yo. Nadamag ko nga mi na saan ang nakaumay ni Rico. Saan nga rod, angkal? Aywan gayam. Di magasak dito'y balayo. Tadamagak ko man numabaling nga atulungan ni Donato ang makabirok iti trabaho na. Naibagakon kan kuana iti. Nga awan ti amok apangisar ka kan kuana. Kasta ka di, angkal. Nukas kumaki ni Rico, nalakala nga maisarak ko ta naggraduar nga engineer. Kaya't nangaminan tag trabaho. Tapno makatulong kada kami kininanang. Isu ti rumbang agbirok iti trabaho. Apay, di nakabalan? Ay na, angkal, amuyo matanday jay. Managbabain launay. Ti kunamkit di na mo ti agdiskarte. Anya nga iti mapasamak iti biyag na nukasta na laang. Nay, apay anak kasukat ka, Donato. Mapanak ag training. Nanang, libre da ito Ne, katno agad adal ka pala ang agbalin a mekaniko, anak ko. Kaya't ko nga adu ti maadal ko. Tapno nalakaak lang ang makastrak iti trabaho. No idi payla ko mga inaramid mo dayta. Nakapanunot ako, Nanang. Gapo iti pan nakapaay ko kan ni Manong Rico. Alangarod anak ko, suportaran ka iti dayta a planom. Amok nga agbaligi ka. Agyaman ak, Nanang. Ikarkararag ko nga agbaligi ak. Itulod ka ni ti papanam, Donato. Ang mga numala daw kay di opisina yo, Uncle. Adayo nga min ti pagtrainingan mi. Ag-training ka? Uwan, Uncle. Nagadalak ngamin iti short course. Di awanan ti kadkaduan ni nanang mo iti palayo. Uncle, Ala, nukunam nga tayo ti papanam. Saan ka nga rudan na maitulod? Ang mga numaladaw ang agpaiso iti opisina mi. uwan, Uncle. Katagyaman ak iti paningilugan mo kanyak. Hello, Rico. Itayak pa'y nga awag.
Apay di mo sungsungbatan manang. Ay na, pasensya kan ading ko. Adda kami ngamin kininanang dito'y graduation ni Donato. Iso ang nagtagari, siyak ti para picture. Graduation? Wen, intuloy na tinagadal. Kasta ka di? Una, tapno makabirok iti trabaho na. Aya. Sige ading. Mabiit lang nga, tani, picture dananang kan Donato. At dagayaman motor shop ni Donato. Wen, isula ang tinakakaamo anang ipatakder iti dayta. Kanadu adagos ti customer na. Kung aktumot ngamin kan ka, saan man analaing ni Donato ngem na anos. Wen, amok dayta. Namin ano ang nagpatulong ka ni Manong na. Ngem saan atinulungan di kabsat na. Wen nga rod, uray siyak. Namin anumat ang nagkid daw iti tulong kanyak. Ngam jak tinulungan. Kataklunak, dakkel abidot ko dayta. Simurot iti sabali alalaki ti asawak nanang. Anya, na, unay mo't day jayon a babae. Tidakas na. Inala na payamin nga urnong may tibangko. Nagalasan. Anya a klase nga asawa dayta. Ado ti sakripisyo ken ko ana. Ngam kastoy ti insubad na. Ala, anya ngay nga ron anak ko. Awanan ti maramidan tayo. Tapno maiyaw-awan mo ti sakit tinakam mo. Mapan mo man kiti-kitaan jay siyap ni ading mo Donato. Ha? Addan siyap na? Adan, anak ko. Adan motor shop ni Donato. Kita man lang agpaisunanang. Mas na progresyon ti biyag na. Ngam iti siyak. Saan nakaabaybay ang ti Diyos anang parswakan ka? Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.